Yang kaduo, yaitunyo runtuahnyo istana Kisra. Runtuah istana kerajaan Kisra. Gitu. Ado di daerah, suatu daerah, kerajaan istana Kisra. Di sainggonyo dek ampia lahia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagoncanglah istana kerajaan Kisra. Sainggonyo apo? Ancualah ampek baleh ruangan istana tu. Nah, aneh tu. Istana nan barado di daerah istana di dunia sadang tu, sawaktu mandangakan Nabi Muhammad ka lahia, istana tu baoyak-oyak, baoyak-oyak istana mereka. Sahinggonyo dalam sejarah, 14 ruangan istana ancua. Kan iyo. Jadi, urang Majusi tu, sabalun Nabi Muhammad lahia, nan disembah ka jadi Tuhan, api nan disembah. Nampak dek api dek, "Tuhan," dek, "ambo bisuak ka pulang kampuang, Tuhan, ah, tu sehat, sehat jo ambo." Nyo api Tuhan dek. Sahinggonyo apo? Sawaktu mandangakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka lahia, api tu padam. Sahinggonyo panik urang Majusi maso tu. Salamo 1000 tahun, api nan disembah-sembah itu indak pernah padam dalam sejarah tu. Itu, 1000 tahun kan lamo tu. 1000 tahun api nan disembah itu indak pernah padam. Ko ka lahia Nabi Muhammad, padam api tu. Dicubo dek urang Majusi maiduik, indak mau iduik. Atu, tu ciek. Lah, kawan. Katigo, kan? Nan katigo, yaitunyo Allah perketat antaro langik satu sampai langik katujuah, diperketat dek Allah jo malaikat. Iyo, sawaktu Nabi ka maningga, pintu langik nan satu sampai tujuah diperketat dek Allah jo malaikat penjagaan. Supayo apo tu? Malaikat yo, Tuhan. Di sabalun Nabi Muhammad lahia, kalau nan jin-jin ko kan, ado tampek khusus di langik, di langik katujuah, di langik-langik tu ado tampek khusus tu. Jadi seandainyo malaikat ko maota-ota, nah, si anu tu bisuak pagi ka maningga tu, ah. Sahinggonyo tadanga dek jin tu, disampainyo ka kumandan di bawah, Iblih. Di sawaktu Nabi Muhammad ka lahia, Allah ketat penjagaan pintu langik sampai satu sampai katujuah. Jadi bahkan jin tu sandiri mangatokan, pernah suatu katiko kami naiak ka langik tu mangintip-ngintip pambicaraan malaikat, sahinggonyo kami ditembak dek panah api. Itu lah kawan tu. Sampai lah. Selanjutnyo, sewaktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka lahia, di samaso tu di Makkah kan patuang banyak tu. Di Makkah, di Ka'bah tu, di urang-urang kumandan tu, dilataknyo di sinan tu patuang-patuang gadang ciek-ciek. Di tiok Ka'bah tu ado patuang gadang. Di sewaktu Nabi Muhammad ka lahia, patuang-patuang tu sadoe sujuik ka bawah. Itu keanehan Nabi Muhammad lahia. Masuak kaji kito terakhir. Baminum kito dulu. Minum dulu. Masalah, nak sini payah mantap lagi ya. Minum. Oh, kuah wih nah. Kuah wih. Kuah wih. Minum buku. Nan kaampek lai. Apo nan kaampek? Yaitunyo Halimatus Sa'diyah dapek keberkahan daripado mangasuah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tantu dek kito, adik-adik ambo Halimatus Sa'diyah. Sia tu Halimatus Sa'diyah? Urang nan manyusuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sejarahnyo, Halimatus Sa'diyah ko, baliau barasal daripado Bani Sa'ad. Baliau barangkek daripado kampuangnyo sabanyak 40 urang. Ciek binie, ciek lakie. Naiak ka keledai. Tujuan urang 40 ko pai ka nagari Makkah, mengharapkan dapek anak ka disusuan. Kemudian, baa, kok nyampang dapek anak ka disusuan ko, dapek upah di ayah kanduang. Nah, di sawaktu dahulu, adat di nagari Makkah,